Twi warjakma rok loge loge injection rok narwkya hwnkhe ulo hwnkhe o swi hai rok pungwi thwimani rok nukle net rogo kwbang. Tini khe or jaga hathai o sima paisi, or jaga hathai phai hwnkhe kisa bwkha rok santi wngo, twmani khe nokbar rok si si wngo, belai khe jaga kuar oro jaga o girja rokni omo jaga thai area kotorma se rubber bagan tongo tei yang space kotorma se yang. Or jaga phaiwi aswk ma tong phaigra laha sarwi jora ba. Sal bo hatai twi tongo. Sal bai hana ha nokha. Ayang bo para tongo no. Ayang, ayang khe tas kwtal. Ayang khe kwtal. Sini khe kwtal. Nogo hwnkhe tong phlao. Nogo hwnkhe nokbar rok siya. Aswk kisa kotor jaga ble. Nokbar rok siya hwnkhe oro saka phaina hwnkhe kwchang khe tongthokha. Bwkha rok swrwng swrwng ta nokbar kwchang rokma hwnkhe sari rogo nokbar kaham rok ma jaga nango. Tongrai bo haya kho, tongrai haya khe totra bo kuchuk kuchuk se ma tongkho. Tei digi okoloi phuru hor laima rok, tei digi rok hor rijak kha. Abo or jaga o omo rok kahya khe se hanai ta. Mai rok thaisima rok kahya khe. Chwng swkango kaijak, aborok hala hamai, haiphano thaisima rok hwnkhe chai bai bai uri rok. Uri rok chai bai bai ma chaya ja khe manya. Je thaima se thaima to thaio kwbangma no. Thaiha haiphano kwbangma uri rok chai bai bai. Oro buphang tongo se. Aswk twrwk ma tong phai se. Oro aswk twrwk tong hai khe. Nokbar si, si khe buphang ma kaijak oro. Sori rok chaya ba. Hai khe rok khe guri ma tongna ha. Sori rok haya ba. Bwsa se tongthai hwnkhe. Tei video rok ang khaimaya wng tongkha. Hwnkhe nirok bo support rok khaibai di ani video no je nai tongnai rok. Like rok khailai di, comment rok khailai di tola o. Nirok tongma swng muchung swngma o. Hwnkhe nirok je swngmani ang phone sanai, answer rwnai. Tola o comment khai rwdi. Support khailai di ano. Nirokno phunuknai video kwtal kwtal tubui. Like rok phano kom se kom rogwi thangbai di. Sal baha to twi nung tongkha. Sal baha naiha. Swi bijap phuru ang loge o phaijak. Bo bahai ni. Swi bahai ni. Tamo masa nai so. Jephuru si dogan thang bai khe bo. Kwtwi chamani se naisok naiha. Yak rok se war rok khobwi yak rok. Hai rok khagai rok to hwnkhe. Yak rok se war sao. Bala kwrwi no se. Pharwi to war ya thwi phainai jar khe to. War mani. Abono ei ma kiri ble. Thwi phainai jar khe war la hwnkhe le. Swi war jakma rok kiri songsa ble. Swi war jakma rok loge loge injection rok narwkya hwnkhe. Ulo hwnkhe o swi hai rok pungwi thwimani rok. Nukle net rogo kwbangma bo hai khe nukmani swi war jakma rok. Swi hai khe pungma tongbai mani rok. Swi war jakmani hai wng samani khwna ta buino mokol baithang to nukya kho. Swi bai warjak hai wngla hinto, haiphano net rogo nukmano ma sago ta. Swi rok bai warjakmani chaya. Totra moro moro song tong khe. Khorangsa stop maliya khe si. Totra moro moro khe wngwi. Oro sarwi wngkhe tongthogo no. Nobar si hathai ba kwchang khe ayang bo para. Yang bo para, para mansing khe. Tongthok kwchang khe nobar si. Oro chwng jal romani rok tongo, biyang thangbai bel ha, sebaro khe bai khe chwng khai phuru. Le aswk le hana liya, kwdwkma hai rungjak hwnkhe. Khulok najak liya, hai tongna swtwng khulok na liya hwnkhe. Yang hor laijak aphuru samung khai phuru. Ang khe sori chaya hwnwi khaimaliya samung. Sal bo thang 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 ha. Nok ma thang sinai kha. Hingke joto no hambai ani video nai tongnai rok no. Like rok khailai di, comment rok, share rok khailai di. Tini ni bagwi aswk no.